Bağırım, parasatlı bolgun kele mi? Bilimli bolgun kele mi? Onday bolsa dünyada ötkün ulu adamlardın ulu filosofiyalık sözlerminin ulu teren oyların zattap bil, eğer onu tüsüne bil. Yer şarabetinde her bir uluktuğun tağdırını özgürtkün ulular jeti basadı. Baskılar da etpeyi koyuğanda özümüzdün Абай атамыздың өзде ұлылардың қатарынан орын алып отыр. Абай атамыздың қалдырып кеткен қасиетті қара сөздерін, ақыл-ойларын есіңе сақтасаң, онда сен ақылды, парасатты, білімді адамға айнала бастайсың. Естілердің сөзін естіп, есіне сақтап жүрген адам өзде есті болады, деп Абай атамыз айтқан. Ақыл қайрат жүректі бірдей ұста, сонда біліп боласың елден ерек деген ақылия сөзде Абай атамыздікі. Тек ақылды болып, жүректі болмай, қайратты болмасаң, онда ешқандай нәтиже шығара алмайсың. Тек қайратты болып, ақылсыз болсаң, жүрексіз болсаң, тағы ештеңе тындыра алмайсың. Тек жүректі болып, ақылды болмай, қайратсыз болсаң, тағы ештеңе тындыра алмайсың. Абай атамыз ақыл, қайрат, жүрек үшеуін қосқанда елден ерекше мықты адамға айналасың деген ұғымды беріп отыр. Барлықтарыңыздың парасатты, ақылды, білімді болуларыңызға тілектестік білдіремін. Соңында ұмыт болып кетіп бара жатқан жақсанның біреуісі назды назарларыңызға ұсынбақшымын.抖音。